Chaque fin d'année, lorsque les célébrations battent leur plein, les stocks de sang diminuent et de nombreuses vies sont en jeu. Pourtant, nous sommes là, avec nos limitations. Nous donnons de notre sang pour ceux qui en ont besoin. Notre corps est peut-être différent, mais notre sang est le même. Et vous, les adultes en bonne santé, que faites-vous pendant ces fêtes ? Allez-vous nous rejoindre pour aider ceux qui n'ont pas la chance de célébrer ? Allez-vous aider ceux qui dépendent de votre sang précieux pour survivre ? Ce 19 décembre, prouvons que même pendant les festivités, nous pouvons aussi sauver des vies, peu importe nos différences.